Gezmeɣ-d l'article-agi, ṣṣbeḥ-agi di lǧernan, i wakken ad wen-t-id-ɣreɣ. Ẓriɣ belli kunwi, aṭas deg-wen ur qqaren ara. Neɣ llan agad iqqaren les pages sportives ass n ssebt. Llan daɣen agad iqqaren les annonces classées. On sait jamais, yiwwas ad d-afen une annonce, jeune fille, belle, intelligente, possédant voiture et appartement. Désire épouser un chômeur comme vous. I wakken ad d-iwel gros lot n ubrid. Llan daɣen agad, par exemple, yiwen ikreh amɛellem-ines, neɣ ikreh yiwen, neɣ kul ṣṣbeḥ ad d-yaɣ lǧernan, u kul ṣṣbeḥ yeqqar la rubrique nécrologique. La rubrique-nni anda ttmettaten akken. On ne sait jamais, beɛd n wussan ad d-yaf une bonne nouvelle, non? Alors, l'article-agi isem-is Le rire, taḍsa, un excellent remède contre la douleur. Par exemple, yiwen ad t-ikrazi ukamyun, ad s-teḥkuḍ une histoire, ad k-yini, wellah, ar tagi ma ssneɣ-tt. Alors, xemmemeɣ nekkini mi ɣriɣ l'article-agi, nniɣ-ak, les médecins peuvent aider à soulager les douleurs de leurs malades en les faisant rire. Alors, xemmemeɣ nekkini, nniɣ-as, la médecine-nni traditionnelle n zik, tidak-nni n ddwawi, les antibiotiques-nni, ad tuɣalem ad tessem, ad tuɣalem ad taḍnem yakk. Nniɣ-as, c'est fini, tura, c'est la médecine taḍsa. S taḍsa nuɣal neḥlu lkul. Alors, xemmemeɣ belli le premier cabinet-agi médical, taḍsa. Alors, ad yili ṭṭbib dinna, par exemple, ṭṭbib taḍsa, ẓriɣ, mais ça, il nous a. Alors, ad yeqqim akkagi. Alors, ad d-yas yiwen yehlek. Yak teẓram nekkni, les Algériens, nehlek de partout. Akken ad d-yekcem kan syin, ẓriɣ. Alors, sɛiɣ lḥaǧa tuli-yi-d syagi. Sɛiɣ akken d askuṭṭef dagi, neɣ sɛiɣ akken akken-nni. Sɛiɣ yiwen usemmiḍ, ṭṭef-iyi dagi. Dagi yerwi irkul, iɣsan-agi neɛwajen irkul. Sɛiɣ yiwet lǧiha-agi terka. Lǧiha-agi, dagi. Nnefṣ lmux-inu ur leḥḥu ara. Alors, temtem, temtem, ṭṭbib-nni ad imuqel, ad s-yini. Ok. Alors, si temtem, ad s-yini, allez, kkes leḥwayeǧ-ik. Déshabillez-vous. Vous avez remarqué un truc? Ma tkecmem ar ṭṭbib, awal amezwaru, déshabillez-vous. Jamais k-yini habillez-vous. Temtem, déshabillez-vous. Tuɣal-asen ad ɣren 3 ans d'études, wakken ad ḥefḍen dagi, déshabillez-vous. Alors, ad d-ikcem, ad d-ikcem, déshabillez-vous. Yiwen ad ifasi, déshabillez-vous. Ah, ttuɣ, ad d-ikcem. Ad d-isoni téléphone, déshabillez-vous. Ah, pardon. Ad d-ikcem uɣerda, déshabillez-vous. Je suis sûr et certain. Je suis sûr et certain belli llan dagi gar-awen dagi. Bɣan ad uɣalen d ṭṭebbat, les médecins, juste ɣef wawal-agi. Je suis sûr. Mais attention. Ah, attention, il a déshabillez-vous et déshabillez-vous. Alors, il a déshabillez-vous le premier genre, par exemple, c'est déshabillez-vous. Il a déshabillez-vous. Il a ne vous déshabillez pas. Alors, akken ad yekkes leḥwayeǧ-is umuḍin. Alors, ṭṭbib-nni ad d-yessufeɣ le stéthoscope-ines, normalement, yesɛa yiwen, mi s-qqaren la plume dagi. Mais ass-agi ulac, ur d-iɛedda ara, nniɣ-as ad d-iɛeddi walbeɛḍ tgerfiwin dagi, ad s-d-kkseɣ une plume, ur d-iɛedda ara. Alors, yesɛa normalement une plume dagi. Alors, akken ad yekkes leḥwayeǧ-is, i wakken ad iẓer le degré n teḍsa-ines, normal. C'est le nouveau thermomètre. C'est jamais, yezmer ad immet i teḍsa, neɣ. Alors, ad iṭṭef la plume-ines, ad iruḥ ad d-iner dagi. Alors, yella yiwen akken ay iwali kan la plume, ad ɣer-s. Ah, arǧu, ur yettnal ara ṛṛeḥm baba-k a ṭṭbib. Ay, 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 ay. Wagi, ilaq ad tceggɛem direct à la chirurgie n teḍsa. Illa wayeḍ, xebc-it, cerreg-it, neɣ xdem agi wa, netta yettxemmim les impôts, le vote-agi, ma Imaziɣen ma sɛan ddrewa ad hedren s tmaziɣt neɣ ala. Est-ce que le tifinagh c'est mieux que l'écriture? Tettɛici ara walu. Illa wayeḍ, akken kan ad t-id-yenna Julia. Ay! Rju! Iɛezz-ik ffiɣ-as-k i ṭṭbib. Alors, akken as-yini, umbeɛd as-yini, bon, as-yini, dites 33. Win as-yini, 44. Alors, c'est bon, je vois, ẓriɣ, walaɣ d acu tesɛiḍ keččini. Bon, ad d-iddem l'ordonnance-nni, as-yekteb l'ordonnance. Voilà, as-yini, ihi, ruḥ tura la rue Michelet, atan yella dinna yiwen ufarmasyan n teḍsa, d'ailleurs d gma. Awi-yas l'ordonnance-agi, azekka ad d-teffɣeḍ bien. Voilà, ça fait 50 000, ihi. Hop, umbeɛd temtem. Amuḍin-nni ad d-yaf iman-is ar ufarmasyan de la rue Michelet. Alors les pharmaciens, généralement, ils sont faits. Ma yella yiwen dagi tameddit-agi, yesmeḥ. C'est une exception. Alors, kan akka, ad yeddem l'ordonnance, c'est oui, bon, d'accord. Alors, oui, je vois une cassette de Louis de Funès trois fois par jour. Qasi Tizi Ouzou une fois par semaine. Bon, tella yiwet la blague sur l'amour, mais à 500 unités kan. D'accord. Alors, ad yeddem, temtem, ad yeddem ddwa-nni. Tac, voilà. Alors, ad s-d-yeḥku. As-yini, alors tagi, d yiwen iḥemmel yiwet. As-yettilifuni. Allô, ḥemmleɣ-kem, je t'aime, tu sais à quel point c'est... Fell-am ad traverser la mer Méditerranée, ad traverser l'océan Pacifique, l'océan agressif. Fell-am ad traverser ṣṣeḥra, ad traverser la jungle, ad nnaɣeɣ akked yizmawen s ifassen-iw. 50 izmawen ad nnaɣeɣ fell-asen, fell-am. Dɣa tin akka, oh, tu m'aimes à ce point, mais c'est formidable. Asma, ṭṭef aṭaksi tura, rwaḥ. Dɣa netta ad yeṭṭef rideau kan, ad ixẓer berra, as-yini, awa. As-yini, maca ass-agi ad d-ikkat ugeffur tura. Alors, umbeɛd, le malade-nni, déjà, as-yini, wallah, ça va, déjà, la clavicule, tuɣal d amkan-is. Alors, le malade ad iruḥ s axxam-is, bien, ad yekcem yiwen akken. Ad yekcem. Sslam ɛlikum. Semmeḥ-iyi, ur tesɛam ara, alors, pharmacien-nni. As-yini, ah, tagi, bac kan ad tt-id-ḥkuɣ, ilaq ad d-tawiḍ une ordonnance. Alors, kunwi ma tebɣam ad tt-id-ḥkuɣ, ass nniḍen, awit-d l'ordonnance yid-wen. Alors, twalam belli taḍsa, taḍsa, c'est sérieux. Taḍsa, c'est pas de la blague. Même zik, timɣarin-nneɣ n zik, di la médecine traditionnelle n zik, amek i qqaren ifermečči, la pharmacie. Alors, timɣarin n zik, qqaren-ak belli, par exemple, taḍsa telha contre la constipation. As-tewteḍ yiwet teḍsa bien kan, paf! Paf! D acu ilaq ad teǧǧem arrac ad dewren, ad dewren, parce que il faut bien viser, xaṭer la peinture teɣlay, beṣṣeḥ ma teṭṭef-iken la diarrhée, c'est le contraire. Ilaq ad tilim le plus triste possible. Même pas un petit sourire, parce qu'on sait jamais. U ma teṭṭef-iken i berra. Et c'est grave. Et voilà. Alors, il faut éviter de la médecine, taḍsa, il faut éviter de dépasser la dose prescrite. Xaṭer tzemrem ad temmtem i teḍsa. Et éviter daɣen les blagues périmées. Alors, seg wass-agi d asawen, tous les problèmes-nwen de santé, Un seul docteur, le docteur Flouche. Voilà. Docteur en xezzanologie intercostale, en rirologie stomacale, diplômé de la faculté des rues d'Alger de l'humour noir. Pour toutes les urgences, consultation à domicile et service d'ambulance 24 heures sur 24.